Saktiman tak akal mo umlo ko dan tingi akal sayang kasi dia kenang pon Jesse bipen mang matwa ni khathiam mi ti ve thong cái toan ni khathiam lo ti na ka sai tệ Mo lang malamo ek ka plan akal thailawat mata mai khal thailawa asang itil te akil to ka ki da ve thi kha sai do ta pai to le Itlog ti na mi ke ni tu mi le lo kan ni mo sai je ro Apedo ng matuli korat ng azurul poswalimi ang pedo Nangay ang pedo Nagsuli ang dapat silang sa bukboli ang minle Korat ng azurul poswalimi Nangay ang